Genius. Music. Elvin, not bad. Makosana limodzi ambiri makosana tiri panofuno chira osati kukangana. What I say, have you started recording? Alright, cool. Yeah. Ndabwera pano funo kamba nkhani zoduka mitu chaja ja booster zikachuluka muzifunsa zina kusunga zina kugawa ena kuhasa zina kupatsa nanga si umadziwa ayi inu zachulukisa koma ndingambapo ndabwera ndingani zingapo zachikondi ndapangapo koma sinina kumudwepo mboni ndachinapo chifukwa nando napo tiri kuseri kuchira mixing katola ma snap now she was saint not realistic usatenga moyo wanga tenga moyo dzina kumamucha azinzanga kukhala limozi mzonse kuti mudziwe kuti ndwanga sine w so my ex sanga bwere bambuyo panga now it's not over now monga teacher inendilena kunena order sindikupanga now zaje bwana ndi makana zasokhala boss sindifuna okay yeah nzanga ndi azinzanga anthu wandosiyana nzanga timamvana azinzanga timakulana azinzanga amatoka zakuchire ngati bushman komabe ndati muziwe ndine mwana ovuta kulela even banja lansokolo anandilepela kuyesa china loop manoplant komabe ine kuno eti kuno ningobelekabe had it been you know me started from the bottom mukanadziwa mufuno dziwa you really funo dziwa zambili nzofoka nde mwati mufuno dziwa di ize mudziwa ndingopanga zikachuluka sizijeka utomenya for the past koma yosamveka zomwe ndaimba ine zonse zamiduyo duka ndilibe nazo ntchito bola kavesi katheka yeah not bad Genius music yeah